Hola chicos de Neto Comics, vean nada más lo que tenemos para el unboxing de hoy. Sí, nada más y nada menos que 9 increíbles figuras de Pop. Y bueno, están bastante pesadas, así que vamos con el video ahora. Y bueno, como ya vieron en el intro, son muchos los Pops que vamos a hacer el unboxing el día de hoy. Y bueno, la gran mayoría me los he ganado en rifas ahí en los grupos de Facebook. Así que si quieren apostarle a la suerte, ¿por qué no entran a alguna? Capaz se llevan unos 8 o 6 Pops como yo. De hecho ya tengo uno más allá de Ciudad de México. O sea, voy regresando y ya hay más. ¿Qué rayos? O sea. Y bueno, hoy haremos un unboxing de una figura exclusiva de la San Diego Comic Con, que es nada más y nada menos que el mejor Deadpool de toda la historia jamás habido. El Deadpool de X-Men Orígenes Wolverine. Ah, caray. No. Yo pedí el Deadpool de Ryan Reynolds, el reciente. ¿Dónde está mi Deadpool Funko? Bien, ahora sí empecemos. Y es que hace mucho les había comentado que yo quería que sacaran un Joker de Jack Nicholson para tener la parejita junto al Batman de Michael Keaton. Entonces, ya lo tengo aquí en mis manos. Ya puede estar en la colección junto a su gran compañero de toda la historia, Michael Keaton. Sí, ya quedó plasmado en las películas que este es uno de los mejores Jokers. Claro, después del de Heath Ledger. Sí. En fin, aquí está ya el Joker de Jack Nicholson para ponerlo en la colección. Y bueno, claro, ahorita pasamos a la base giratoria para que lo vean fuera de su caja, porque es bastante pesado este pop. Digo, y no es el único, pues en rifas de las últimas que gané fue nada más y nada menos que Gatúbela de Michelle Pfeiffer. Vean nada más, aquí ya de esta colección de películas de Michael Keaton, solo me faltaría el pingüino. Aquí está, el de interpretado por Danny DeVito. Pero vean, esta también está muy chida. El detalle, el relieve que tiene la figura, la textura es diferente. Recordemos que el traje de Gatúbela en las películas es como de piel. Entonces el detalle que tiene el diseño del pop es diferente a los otros pops. Se le siente diferente esa textura. Está bastante chido, trae su látigo, una base para que se pueda parar bien. Y bueno, también ahorita la ponemos en la base giratoria. También este es otro pop que ya les había enseñado en el pastel de sobras. Y bueno, es este Batman del cómic Dammit. Vean nada más el traje, ahorita lo pongo en la base giratoria también. Pero el traje está súper cool. También me lo gané en rifas. Y creo yo es uno de los mejores diseños de pop en Batman que han hecho. Tiene una similitud bastante con el pop del Batman de Ben Affleck. Entonces, pues, bueno, está chido, es un buen pop. Y ahorita que lo vean en la base giratoria, también les va a gustar bastante, creo yo. Con esto, pues, completamos esa colección de Batman. Con el Joker y Gatúbela, la de Michael Keaton. Un Batman aparte. Pero yo creo que lo pondré al lado de los Batmans malvados de metal. Ay, quiero tener ese Batman Doomsday. Este será el Batman bueno que peleé contra ellos. ¡A la base! Bueno, ahora quisiera pasar a un pop que me sorprendió bastante el diseño cuando lo saqué de la caja. Ni siquiera es mío, es de mis papás, se lo compraron ellos nada más para presumirme en la cara que tienen un pop más que yo y que está súper genial, de hecho. Y es nada más y nada menos que la Chica Halcón, o Hawkgirl. Y bueno, bastante impresionante, ya que sí, a plena vista de la caja no se ve muy chido el pop. Pero ya cuando lo sacas, las alas, el diseño que tiene es bastante chido. Entonces, bastante sorprendente y recomendable. Este es exclusivo de la caja de Legends of Collectors de mujeres que sacaron, superheroínas. Entonces, pues, si pueden conseguirse la caja completa, estaría chido. Pero yo creo que el que más vale la pena en la caja es el pop de Hawker.
En el Funko Boys de cuarentena de DC también entraría el buen Constantine, pero a él ya le hicimos un unboxing en el video del pastel de sobras. Les dejo acá arriba el video, o por acá, donde aparezca mi dedo, porque esta cámara lo graba al revés. Entonces les dejo ahí el link para que chequen el video donde le hicimos un unboxing de este bonito pop. Entonces ya para qué lo muestro aquí. No, te amo, chiquito. Okay, rock and roll to you. We rock and roll to you. We rock and roll to everyone. Vean este pop de Kiss de Star Child de Paul Stanley. Claro que sí, vean, está increíble este nuevo rediseño que sacaron. Bastante chido. Estamos en busca, mis papás y yo, de completar este set. Bueno, nada más tenemos uno, pero quién sabe, igual y se podría unir en un próximo Net Unboxing el Demons, o el Spaceman, o el Catman, o todos. Vean esos detalles, estoy impresionado con el diseño de este pop. Y bueno, ya pasemos a partes de los finales. Y este es un pop bastante importante para mí, pues es uno de los que ya casi completa mi set de Willy Wonka y la fábrica de chocolates, nada más y nada menos que Veruca Salt, la cual pues solo haría que me faltara uno, el cual es Mike TV, y pues sigo en busca de él, por si alguien lo ha visto, se busca, por favor, Mike TV, este de aquí, sí. Y bueno, está bastante chido los detalles, la referencia del huevo de oro. Bastante cool. Y este lo compré en una página de Facebook llamada El Bro Collectors de Funko Pops. Ahí por si los quieren seguir, les dejo el link acá abajo. Aquí su loguito, su página de Facebook. Sí. Y esto casi complementaría mi set de Willy Wonka y la fábrica de chocolates. Y bueno, ahora pasaremos a hacerle el unboxing al buen... No. Wait a minute, that's illegal. Esperen un momento, esto no puede combinar aquí. Bien, ahora sí, no importa que me esté muriendo de calor y no pueda hablar bien. Vamos a hacer el unboxing de la mole. Sí, es que no puede salir ningún logo de DC mientras hago un unboxing de Marvel, ¿entiendes? Ok, bueno, vamos a hacer el unboxing de esta mole. No sin antes contarle la pequeña historia. Y es que no sé si recuerden, pero si no les paso el pedazo aquí. Me pueden traer el capítulo 428, experiencia en la Mole Comic Con. Gracias. A punto de quemar mis primeros 400 pesos con un pop que ando buscando desde que se anunció. Entonces, ahorita que lo compremos. Pues no lo tienen. Eso es malo, yo quería mi mole con gabardina, por eso tienen que comprarlo. Si lo ven a buen precio, cómprenlo, no duden. Bueno, es que mi papá no estaba, entonces no había money. Sí, bueno, como vieron, pues se la llevaron antes que yo y la pudimos haber tenido en unboxing desde hace mucho tiempo. Pero bueno, ya la tenemos aquí, gracias a los buenos grupos de Funko. Y vean, está pesada, es más grande, aunque viene en una caja normal, es más grande que un pop normal. Entonces está bastante chida y bien detallada. Me gusta mucho el sombrerito, la gabardina que trae y los pedazos de piedra. Está bastante chida esta mole. Yo creo es de los mejores pops que sacaron de los Cuatro Fantásticos. Y pues a ver si luego podemos conseguir el set completo de Cuatro Fantásticos. Sí, ¿por qué no? Sí. Vean esta chulada. Bueno, y el siguiente pop es nada más y nada menos que un Gambito, así es, de la segunda colección que sacaron de X-Men, si mal no estoy. Bueno, esto es de las nuevas figuras que han sacado, pero vean, este Gambito tiene un buen de detalles y aparte Funko se dio el lujo de sacarlo en Glow in the Dark. Ahorita que lo pongan en la base giratoria lo van a checar, van a ver que está increíble. Le brillan las cartas, todo lo rosita, ¿no? El pecho, los ojos, las cartas, parte acá de las piernas. Aparte sus botas están en tono plateado azul plateado.
Está bastante chido este pop, el cabello, todo es increíble. Este también me lo gané en rifas. Y es que brilla en la oscuridad bastante chido, igual que el Thor y ese Ghost Rider. Algún día se los enseñaré. Es toda una lámpara ultravioleta, pero hace un buen conjunto con el siguiente pop que les enseñaré. Y ahora la figura de Funko que todos estábamos esperando que lanzara en la San Diego Comic Con. Una sin igual, una que de veras merecía estar en una San Diego Comic Con. El Deadpool de Ryan Reynolds de 2017 está aquí. Ha de ser alguna clase de broma por parte de Ryan Reynolds, creo. Funko, no sé qué rayos pensabas al sacarlo en versión para San Diego Comic Con. Pero esto es una verdadera ironía. Supongo que Ryan Reynolds tuvo algo que ver en la selección del Funko para como exclusiva de la San Diego. Les prometo que voy a intentar conseguir otro Funko en la San Diego para que este no sea el único que vean en el unboxing. Aún así, está muy padre la figura. Tiene mucho detalle. Las partes aquí en el pecho de donde le pintan qué es lo que va a tener de sus poderes y así, que ranzalayitos y las espadas, tiene aquí las garras de espada, los ojos ahí con sus las grapas. Entonces, hasta eso está chido la figura. Claro que sí va a quedarse en la colección, es obvio, es un pop bastante irónico y creo que si llegan a sacar otro Deadpool representando a las películas, también lo compraré, porque esto no se puede quedar así. Y esperen pronto tal vez el unboxing de las figuras de X-Men. ¡Woo! Bueno, ya después de quitarme la chamarra que me está ahogando, entrando calor aquí, ya hemos concluido el video con esos 9 pops a los cuales le hemos hecho unboxing. Ya están ahí arriba, pues todos vean qué bonitos se ven. O sea, ya nada más falta el pingüino ahí y espero no sean los últimos este año. Bueno, no, de hecho viene el Beta Reveal, que ya también me gané ahí. Entonces, en el link de descripción les dejo mi página de Facebook, mi Instagram, @future2005. Y los grupos y las páginas en donde he comprado los pops últimamente. Bueno, esos que estaban ahí. También paso a hacer de nueva cuenta el anuncio que esos dos pops que vieron allá atrás del Capitán América y Iron Spider están aquí para decirles que solo es cuestión de que ustedes lleguen a los 400 suscriptores para poder hacer el sorteo de estos dos bonitos pops. Y cuando lleguemos a los 400 suscriptores, esos dos pops podrán ser para una colección de 2 de ustedes. Así que solo es cuestión de que lleguen, vamos, son poquitos, ya no nos faltan 19, o sea. Recuerden compartir los videos, suscribirse al canal y darle like a este video, claro que sí. Activen la campanita para que estén atentos de los próximos videos. ¡Clic! Porque ya subí en Instagram una lista de los próximos videos que habrá. Ya se viene el cómic de Paradoja Z. Así que estén atentos, muy atentos al canal. Yo me despido, soy el Boss Future. ¡Guay!